Yintfombi eliswati ke lena, ngimachamuka kukhanye live lamswati, ngimavela kuvele kudideke teshele kuphele kwati. Phela wena uyingelosi, uyimbala ulanga liphuma phuma ke ngikothe malanga onke. Phela loluthando lenginalo lwakhe angeke lilothe, angeke liphelelwe ngemandla, uyohlala uthokotile ke kuleti tandla. Engabe mine ngageza ngani simanga phela lesi, ingani emajaha kahlaliseki ngalesibhalabane lesi. Uyati kube kuya ngami ngabe ngiyakufukamela, phela ngiyancinteka lamajaha nakakushela. Phela lutsandvo lwakho luyangibulala, ngawe ngiyatifela. Sondzela ke ntfombi yeliswati ungichazele nako, wabonani kulolo ntuthu longimi? Phela mina anginamali, anginamoto, kepha wena awufuni kuhlukana nami, awufuni kuva lutho ngami. Uyati phela simanga le, senganemajaha akahlaliseki ngalesibhalabane lesi. Ntfombi eliswati, ngishaya le ngoma ke ngiphisa ngemphefumulo nangako konke kwamkwati. Ngithi kuwe lokuyawuhlukanisa mine nawe kuyawuhlukanisa intfutfu nelidladla. Phela mine la kuwe ngawelwa inhlanhla, angisoze ke ngakuyekela.